Leo nalivua pendo nililopenda zamani, nabadili wangu mwendo nami niwe furani. Yaani igo tondochi kebasa? Bobe. Ndoche gwaikira. Naye kwarenge? Yaya tari inche. Oo, ninkoroche. Ngerende, ndaire. Inki bono ogonkwanera iga? Yaya timbwati mang'ana, inche mbuya nde, timbwati mang'ana. Naki naki ore? Onye korwa riria twakwanete ng'ai gwachiete kebasa? Korwa riria twakwanete, yaya nonye nde iga ase yaito, timbwati mang'ana ande, omanyete egasi egasi yambuchera, nonye nde iga ase yaito kera rituko na egasi egasi Igo egasi. ekero twakaroranire ngwakatwarire gasi mbono egasi yachakire gokobuchera? Egasi egasi neye ya teri kobucha aro. Lakini omanyete kwansa egento ki keng'oboeti seino. Ekenyoro keria kiaino nekebe pi, mpaka inche omonyene mpaka na nasukire maega. Kai! Ting ebinto bigokorekana aria. Kare nekenyoro ogocha korora gose ninki? Yaya, omanyete abanto b'ekenyoro, ba aya namanyinga y'ekenyoro. Naki omo naki morabutore omonto enyonga iga mobutore enusu? Bono inche namobutorete. Enyonga eyemo. Ng'igwete ekebweso achandegete moino aria. Omanyete ekebweso omanyete ebinto binde ogokongera. Naki mogokia iga mosambere akanyama k'omonto mokorusia iga mochake gosamba? Eti mokorusia erioki iga eti eti agosete. Yaya tata inwe nare nabanto ababe pi. Mo mogotara na emioro kera rituko kera kera rituko emioro. Yaya inche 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 buna narengereria, mbu mbuya toraposie ake toratenenia Bono inche amang'ana. nabeire omobe. Yaya, aye tori mobe pi. Lakini amanyinga aria emioro. Gose kera egento nagokoreire bono nabeire omobe. Abaisi bagotieria emioro kera rituko bakonya gotieria obuga ne chi chinsiaga bagochia kobutora kumbe bakanyete enyama y'omonto. Obutore iga orusie orusie egetinya iga egetinya ekegima. Yaya inche inche amang'ana aya nakanire pi, amang'ana aino nakanire. Kai! Inki nagokora? Nakogoseire ande yonsi? Inwe mori koboa abanto. Nakogoseire. Yaya, abanto bakorusia egetinya ase omonto inche tinkwancha. Kai! Inche omanyete buna narigereirie, inche bono mbuya toposi buna nagotebia toposi tu amang'ana arategerera kwanza, arategerera. Tindi gogotiga inche. Tori gontiga naki? Otagete ondusigie ondusigie amareko? Aye tata, inche abaisi bagotieria emioro nimbaoboete. Kebase engaki yonsi twabeire naye oche gontebia ng'a abanto bakobutorwa. Ee, bono obwate egari eye namasaku bagotenya? Inche ningwanchete kebaso. Aye inche amang'ana obwancha tintagete. Ase bono iga, nainche ningwanchete ekemanyererio. Nyasae iga. Ong'anchete gotete gontiga. Yaya, obwo obwoba negento ki'eng'encho. Onye Omanyete nesibiri ndakore ndikobwate Samson kobutora mbutoru iga, inche obwate timbwati tuki. Nkobutoru iga onye nebigoti bakobutora, ntingwekora Samson pi. Kebaso gaki ngwanchete na Aye, aye, aye. nabieka mbwate. Naye, eh, inche bweka. Seino iga aria buna nachete endugu yao njatigete. Gose nomonto omong'ao Gose kwanyora. gwati ayayaya. Gose onki ntabwati. Yaya, nobwate kera egento. Nimbwate kera egento rende inki ogontigera? Egento gioka otabwati nomoro gwokongenka. Iga aria omoro riria ogocha, ogochi ogotana ekerundo egasi na okwoga okwoga okwoga, morosie amatanga ya omochere. Tintageti bamura baria, abamura baria nababe. Nimanyete gontiga. Bono inki omoisia obande akorete? Kai! Moisia obande tata agochaba buya abwate ekipensi kiaye momosarekere iga momo. Bono ninche, Ngwarenge inki oo. okoigwera bo ase omonto omong'ao? Aya tinkoigwa bobe. Gose omoisia omino noare? Gose gose gwantebia tintogotigana. Ntogotigana lakini ase esemo y'omoro nabo togotigana. Ke! Omanyete obogima negento ki? Ndabase gokora iga ching'ombe echi iga chire omochie ng'ochi korenda. Tokonyuoma rende. Yaya. Enyuomo nigo na- na- nabangire amang'ana y'enyuomo. Eh. Bono totebe ng'a na amapera gochia seino, ekiagera bono ntorarosie kende iga omochie oyo. Bono obong'ombe Kwantebia chimbori nobwate kebesa. chimbori teranyora, na nabugete nkonyora ere totigari toire karia agake karia kanyorire seino tonya korisika bakanene. Bono to toire eye iga ebwate embego, echikonyora chi chi ibere seino, yaya tata ntigere abanto baito seito ah. Inche tindi gogotiga. Eh, tata ng'i aye kora igo. Karagende aye, amang'ana ntoche tokwane. Kebaso nki nagokora? Eh? Inche, inki gwankorera? Inche aye tokongosera pi, aye nomonto bw'eng'encho. Lakini abamura baino, aye tata, toba tobasa gochiesa na omomura ok ochencheti ekieni. Iga aria mbare goseka, ekemaene, aye torochi? Aye tokorora amabera ontigane pi, yaani ontigane pi orapose naki momura oyo iga nimwanchete, ngomo ngorusigwa are amareko egetinye giachire ngosamba bare, Bono ontigane. kango ogontiga gose kango ogontebi nda torabisa ake babu. Yaya tochake kobisa roche roche muna muna aye tata inche tintari gota gotara na enyonga enusu inche. Omoiseke oria egento akorerire egento ki getari getari kogokia abanto. Kai. Esau ntachete echuma naki okongecha riria. Yaya yaya kwanza buna otachete echuma na nako nachete ngakora amasoesi a Nyasaye ngachaka gosoa ase ebuku bono iga tintaeti omocheso. Omocheso bwebeti aba omanyete mbuya ochiese na ekebonoka, nabo kegoaka iga kegoake kerusie kwerende okoboko bweka. Igo tong'anchete. Ningwanchete, lakini ase bono iga epercentage yachire inse. Inki egochira nse ntarakogosera kwanyora nomonto omong'ao. E Omanyete appetite abanto mbarenge yobwancha. nakanire igoro yago. Yaya. Abanto mbarenge bagonchegi ngokana igoro yago. Bono tiga ba genda obatebie abanto abwo na ntetio ntetio obatebie kende gionsi. Kora iga, e appetite nere Noche omaete, ondigi. tiga naragotebi. Noche ondigi. E appetite Noche ne ochake kondigi nainche ekero okondigi ting'iyo. e appetite nere oyo obwanchani, ne appetite nere oyo ogoetia na omoro. Aye ere ere riria oratware. Igo inche tingwakomora igoro yago. Aye oaku, ng'o ogochia kogoita na abanto ba seino? Omoisia oria riria ankunete iga aria ankunete, nkwarenge ng'a Nankonyete kebaso. gwankonyete, gose gwankonya gotiororoka eh, motige, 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 kingokunu, nomanyete iga buna nakunete. Nare goteba ng'a motige, motige bono yabeire nare Magocha gokura, motige. mago magocha naropu ekorura, obwate riria ba barusirie iga aria egetinye riria nkoruru iga naropu obwate na omobere oo. Kebaso bono mbakobutore okogoro ningotigere inde. Obabutore okogoro, okogoro otaete bono nchake kogotara bosa.